أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد Hamdim şükür içere samamari gospodare Allahe Azze ve Celle aračija stvoritele tava havaya pube mudvasu sima škaral stvoriteli koje manuše ko najšužo obliko stvorija ko din islami putija trunka imani ko kalbi mukla embare ni'metija amin yediya salavatim selami biçalaji ko maruman lu peygamberi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Desiri familja ehli bejti, deseram Allah o ashabija, em salma ušakola ka trudinen pe džiko sudnjo dive, ki praksa ta neno Kur'anemu suneti kogor kaderi kao veli. Allahumme amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa kurkoa meno čerđam, taro ajeti koto Allah azza wa jelle obavestinja men sova čerena, ko o jevreja, hem o hrišćanja, ne li? Pomijam Kur'ansko ajeti, sar Allah ih prenesenim gele lafija, ko te vačerena, ko džennetina ne te kuel, osim koji kao vel jevrej, ili pa hrišćanja. Znači on vačerena kao o hrišćanjem o jevreje. A džavlja, klajta ne li gele lafija? Na ne ađa. O hrišćanja kuma ko dženetina ne te kuel, osim koji tamo hrišćani, a o jevreja kuma ko dženetina ne te kuel, osim koji jevrej. Hem dokaze akalese i tane Kur'ansko ajeti odmah je kajeti tere. Ko avdio alani resta lafite čera šelu dešu trito ajeti. Ko to Allah azvođele kavačeri وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون هو الله عز وجل قال قرآنsko ajeti o jevrejama čerena o hrišćanja i ta neki zabluda. Od ovako sojtane on, od ovana ne ništa. A o hrišćanja vačerena o jevreja i ta neki zabluda. Od ova on ko soste i tane, od ova i tamo ništo. Iako jek hemodujta knjiga čitinena, a isto je jarda vačerena oko lasona džanena. A o Allah imaš karlende ka sudini ko sudnjo dive, ko od ova ano soste on i nereni ihtilafi uladile. O jevrejemo hrišćanja kad te negirinena piro dini je kjaveresoro dal tamo ispravno. Iako osudi zajednice lengere i silen objavimo kitabi neli, o te vrati hemu, o inđili. A mormaš kar peste je kjaveresoro dini negirinena. Pa kvasi kavija mengejek, kaj on sledinena pire strastija, pire šehavatija, a na sledinena jasno džandipa taru kitabi tar objava suavini. Iako on so knjiga pno Allah čitinena. Iako on knjiga čitinena. On džanena, penđarena je objava, a molaki praksa nena. Nažalost, koakava donekilja menlen sledinaja. Džanaja je objava penđarao kitabi Allahesoro dini i sarvalani, ama oleso ki praksa na. Kedi kaj samen samo čuči teorija, nažalost. Pa nastavino Allah azza wa jelle ko šelu dešu štartu ajetijem ka penel وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. هو الله عز وجل كوا قرآنسко ајети, а кој тано по неправедно тарокова која бранини која Аллахесере джамие лесоро анаф те поминипе. Аллахесу hem колачерена бути кодова Аллахесере джамие пуста те овен чуче празна. Савке бивалања но ленде само дараја те кувен, а он која кава свето понижење ка доресен, а која вер, која хирети, олен бару азаби аджиче. Учело Аллахи кој тано по неправедно, а кате авела пучива, со значини, кај на не нико по неправедно тароманушкова бранини, која Аллахесере месџидија лесова нафте поминипе. Геравла о ајети. Значи на не нико по неправедно, тано најнеправедни оманусу шајтовел персони или било ко со бранини, која Аллахесере кера, Аллахесова нафте поминипе. Аллахесере кера те помимо која ајети месаџид Аллах. Аллахесере кера. У исламска алимија каде е силен различито мишленја, каде кела пелафи тараква месаџид Аллах, соја каде која ајети помимо. Па дисаме пуна која месаџид Аллах односини пе ко Бейтул Мактис. Иначе џамаја, најбут ко те бранини пе керла пе бути, Аллахесере кера чучете ачон, кај? Ко дова там. Во исламска алимија пуна кава односини пе ко Бейтул Мактис. А дисаме па пуна на ко односини пе ки Каба, ко Бейтуллах, Аллахесеро кер. Ама кате помимо која ајети множина, себепи, иако помимо Аллахесере керам односини пе ки Каба, себепеа те си кави кобори вредно е Каба. Кај те нуде е кибла и муслиманенги. А дисаме па пуна на месаџид Аллах односини пе устварја која Аллафи посао џами, ки цело пув, кај готовила. Аллахесеро кер, авела неко бранини, Аллахесеро анаво, тете помини пе, керела бути од ја џамија пустоте овел, која оптано најнеправедно манусо шајтовел ки дуња. Учењакија и силен ихтилафи улагио на кокупе себепи состе објави мојта на ква куранско ајети. Дисаве пенала каја ква ајето Аллах објавијале себепи мухтенцера, манушкова викингјапе овсо опустошија, чучи керја, Бейтул Мактис те ачо. Мој Ибн Абас каја ква ајети објавимо себепи о хришќања. Кола забранije еврејенге о Бейтул Мактис килесте те молинен пе. А дисаме па алимија пенена каја кава акалеа етеа цилини пе со о мушрикија сине забранije e pejgamberese me ashabenge che da pogie te keren e umra ko beštari Hudeibija. Penđado je kao. Kada ke diato Resul salame ashabencar ko drumo o mušriki açagelen, nema kergetu mena tua beš umra na ne te keren. Açagelen premalo kaj Mešidul Haram te džani. Ама исправно и кај кава ајети павален уствари односини пе ко сао џамие ки пуфсо и си. За која ајети помини пе ем јасно месаџид Аллах. Па кај годи си мешиди, џамија, ем Аллах те бранини пе са ко ова најнеправедно манушки дуња. Џамија. Ама џамија или пазидија, бошкарте пена, кола улавена и муслиманен, тегани код ова моментија е сапке џамија, нели, наваганена. Кој си џамија која керела раздор, штета, зарари, штета, онда напротив алајте керел пе бутие сапке џамија пуста те овен. Те чучарен пе. Или коваке пегамбересо, де сињапилја кава, ке да вас динге е џамија.
Neli vas dingya pe panda ek camiye de şu duy cenu mabdini. Kergiye ver camiye. Sarve kini podya camiye. Mescidu dirar. Mescidi iştetak yedi. Tarozarani. Čak ova alemi ke peygambere Allah te teklanini. Pa camiya ano koja te pena ulavgiona, ovena kupe punaj sad ki camiya pošukar mate ova. A ovdje je manuša spremna ki ek zgrada duj džamije tekeren. Znači ek zgrada spremna si o narodu duj džamije tekeren. Плапе авдина побарема историја таро муслимања ке керела пелафи те уладјоло джемати, те пхаѓоле заедница, те овен побутер купе, побаре ма историја таро акава на нем муслимања. Тулавен те машкар пести. Па и джамија не само танкоте намазика калдинипе, и ако е двајтано ко прво тани джамија, тани најбут башо намази. Е тоа нешто највредно слушај, амлатите черелпе. Ама е джамија да исила авера улоги. Кола наваляните занемаринен пем ки страната му кемпе. Дали се кет керелапе джамија, кет вазделапе, мангелате остоинипе, прво соваляните кералпе. Ана те кера джамија, те права джамија, те кина, небитно, те зидина, таро темелите почмина. Тачно, у реду, вајтано ја. Ама ко прво там соваляните кералпе, те аракипе имами, англалте остоинипе джамија. O imami оттано највредно ки джамија. O imami то ки джамија, која шај, удоволини вашо потребе джема клиенге. Те си кавнен. Довеленги ки услуга. Те поможинен, те решинен пире проблемија. Джамија и бутво коману ште черела. О народо волина гдето учествуили, поготово те делки шула джамијаке, дено мануша. Ама одолеана не постигнимо од цили лако. Со се на не? Джабе джамија ако амати имами на не. Ако на не имами ти джамија, гдја джамија овела со празно, пусто. Ке кando примерен глава ке гдја. Кај верато имами? Најне од те, па те джанави не најнетава. Кando се, например, керава, значи имами од том најбитно со ки джамија. Туке е сито имами, джамија ше кере било кај. Било кај. Ali džaba tu ke džamija ako na ne tut imami. Pa je kando načinja, znači sa svače džam o džamije pustate oven te račun, anulate te noven imamija. Ova često te si. Džamije na što stajnen dugo, ki bari relacija. Šajek vreme te džavoj, te gurini ne stavi. Ama ako na ne imami, anulate od ja džamija, znači bud si gate ka ovel pusto. Se imame ker na ne ote, o manuša da navere. Plandi save islamska linija, ker kalate aftara kva iti kva čerđam, a koji po nepravedno kolestar so branini, Allah se rekheram. O malikije penena. E džuvljake dozvolimo te džalko hađ, čak Коркоро бизотовила махреми, неколај. Поготово ако е тани манушни сарура. Сарура и тани манушни која никад ко хаđ на гели, поготово ој. Лаке о маликие дозволинена ко хаđ теđал бизо махрем. Со се. Која ети бешела, а кој по неправедно колестар, која Allah се рекера бранинела. Каној најни ко хаđ. A oačtano so stubo, slameso. A o malikije, mošafije, penena kajeroni, džumli, ko hađ šajte džal bizo mahremi. Dok o hanefije, hem o hambelije, penena, naštija kja butite na kjal. Eroni, džumli, našti korkorite putuini, pa makav kaj, ko hađi.
Па и си бару ихтилафи, маш како исламска линија, ке кела пела втора кала. Дали џулишете путуини, ко хаџ или на. Па и си исламска линија се спомјам, ако е одрумо сигурно. Ема ако пла е манушнико веле како па мануша, која е тане поуздана манушан до поверење, дали плана е проблем. Шајте джал, бизо махрем. Па ихтилаф имаш како исламска линија и тамо гудбаро. Ама ква ихтилаф и разилажени улајба со иси, која ко пучиба ки дозволими врста таро разилажење, таро ихтилафи, туладун ко купе. Кај ек страна пенела, ек страна те погодија и силен дуј награде. А ек страна те погрешија и силен ек награде. Па кавајтано разилажење код исламска линија, кола ки дозволими врста разилажење, дозволимо туладун. Ек страна те погодија и силен дуј награде, ек страна те погрешија и силен само ек награда. Ама ленгоро разилажење, улајбе, тано ко круго, таро ехли суна од джема. На не осудиба. На не осудиба, кана ованушу ја клајте сматрини некас кај тано бидаджија или грешнико, Аллах и тараки. Пучиба и јавер природа, ке да еромни путуини негде коркори ко излет. Например. Че кајтал нешто јавер. Ела Аллафи кај. Ема нушните путуини премало кај. Премало мешџидул харам. А не има черджам ектаро тумачи бакаля е те се односини пе кој најнеправедно околестар со бранини лајсере кера, а ој кај маджал. То мешџидул харам, лајсеро керджал. А значи перла ки дозволими категорија со ношува менот. Значи пајтано нешто ја вер. Кера Аллах има нушни која путуини коркори премало лајсеро кер, кај лаке со. Према исламска линија дозволимо. А вери, манушите путуини негде друго те цидел, са со лакерга, ова е нешто ја вери. Ова е тамо и кучива крет, а вер, хемджана, значи тамо хадисија, кај забранимо вакете путуини, ова хадисија е тане потпуно со, јасно, не дозволимо манушјаке коркори друго негде било кај те цидел. Али чера Аллах значи таро путуи бајаруни, бизо махареми, премало кер Аллах е соби. Добро. И сијамен општа хадисија, кола забранинена те путуини еруни, бизо махареми. Ама и сијамен да хадисија хем ајетија, кола нарединена со о хаџ. Инна Аллахе ферада алейкумул хаџе, фехуджу. Шо накан? О Аллах наредини ту мене хаđ, па хаđ кере. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Себеб ја Аллах и борџита носо свако екој ко могуćност ковел, о хаđ те кере. Алларуни корон. Барвали, о родителя лакери сине, а шурума, меа која беше ко хаđ каđал. Мен истетаа илейхи себила, борџи о хаđите керел, свако екој ко могуćност. Мејум ко могуćност, ме джал. Те бранјала ке ором те джал. Овела ли најнеправедно саро Аллах и Кукуран. Па и сјамен да хадисија кола забрани нема. А и сјамен да аргументија кола со нарединена. А знаете, дуј страни. Па кате у исламска линија улагиона ко дуј купи. Ка се када предност. Ама и сјамен хадиси ко да рекутни, ко то Расуја Исалама чеджа, забрани моје румјакете путуини ко хаđ бизо махреми. Ма ква хадиси тану даифа. Ква хадиси тану даиф. Па наштите послужини сар доказ, не ние ханефиенге, ние
хамбелиенке, он та неко мишљење кај наштиромните путуини, бизо махали, па чак ем ко хаджи. Добро, Аллах алем, шајто поисправно, ем позорало мишљење, таро Ханифи ем хамбелие, но меѓутим падем ти динамени, саме да кари алимија кола и керена пеко ајети стейтно. Инна Аллахе ферада алейкум хаджа фехуджу. Аллах наредијату менге хаđ па керена. На не прецизиримо ко? Хем сад. О, стари ему ченем джумлен. А значи сад год тирини Аллаху та'ala. Добро. Hem duito butija kad ti sijamen, pa ne butike već jam ko Romnja, ko Đula. Keva pelafi baš obrani ba je Đulenge ki džamija te džami. Krasi gende, krasi namen, tu je aki Allah fija karista. Sija hadisi kao Rasul sam tla, la temne'u imma Allahi mesajid Allah. Ma braninem Allahe sere robninkenje te džam ko džamije. Rasul sam direktno naredim. Ko muslimi svi hadisi taro Salim ibn Abdullah ibn Umar. Kaj o ibn Umar vačerđa, a o Salim očavo nesor. Šuja. Ko ibn Umar dženuko Resula a.s. Hemle šumsa vačerđa. Ma braninen e džuvljenje ki džamija te džam. A u tri nem nesor očavo o Bilali. Znači oprav taro Salim. A oni ne očave taro Ibn Umar. A Ibn Umar taro očavo? Taro Umar radijallahu ta'ala. A o Bilal očavo taro Ibn Umar. Ke čuja kao bom, Wallahi ka brani nalinje. Wallahi ste zabrani nalinje. On meni ne peviše ko. A znači, ako je kjela bilafi ko vrti taro tabinja više. Ko muslim, ko resoro sahih e Aisha radijallahu ta'ala anha tula, kad bi dihelo pejgamber alaihi salam eronjen, e džuvljen, so sa čilge palo leste, o bi zabranili neko džamije te aven. Kaj ko vakti taro tabinja, subhanallah. Naravno, kaj tane lafija, e Aisha ke radijallahu ta'ala anha, hemon našteo venan glav, o hadisi peygambere su alaihi salatu wasalam, se lafija. Ama kaj Aisha radijallahu ta'ala anha, vačeri taro piro osjećaj, znači, oj su osjetine od ovo. Pa, ti namen ko Bilal, čotar ibn Umar, su prostavili pekase, 50. Allah i ka zabrani nalinje ko džamije te džami. Eli, džuli sad džuli. Čela fitneti, neri, fesadi, kipu. Pa, one su ibn Umar, odadli su ovo. Vlad jarle vređija, ono Salim od Haleson, od ito čotar ibn Umar, nikad, niti diklum, niti šujum, a jahar neka ste vređini, subhanallah. Djali kritika, zorali. Pa me prenosinatu ke hadisi, ta Rasul salam, a tu majeva kera suprotno od ova. E so vačeđa. Me šuje pegambere kaj vačeđa. Ma braninen, te džugen ko džamije te džam. A tu i to je bila, ja mi ka braninan. Vređijare kuma kritikujare. Dobre, ke mate mu kaj kjama zumi dozvolimo znači džuvljenje ki džamija te džam. Oja. Em na ne dozvolimo te branini pelimi. Znači neko tao, na ne dozvolimo te zabranini lengi o džajbe ko džamije. Ama oka su džanate vačera, kaj lake pošukare preči te klanini kaj? Čere. Se lako namazi tamo povredno em pošuka, čere nego li ki džamija. Za razlika tamo muša. O muša nego namazi pošukar povredno ki džamija. Oja, čak što više, kod Isavija islamska alimija, vađibi je manuše se ki džamija tavel to da zvinite, ko farci subhanallah, ko džemati to. Za razlika tali džumi lakir obavezaj tamo, to je popreći lake, čere nego li ki džamija. Ama te ali da ne lake
забранимо, или па на не право никој да ти забранимо. Jer kad bi zabranili, bi ovел a kalendar. Bi ovel a kalendar. Dobro. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ Кој побаро неправедник од тароква која бранino на есере джамија. Аква ека. И семен дуито ајети кото Аллах ибнуа инне ширке ле зулмун азим. Шунака. О ширктано најбаро неправда. Најбари неправда со ширк. Саракана. Мушрикија, онта не најбари неправедникија, или па неправедникија и та некала со бранинена кола се рекера оманушатјаве. Кој побарува кате неправеднико? Мушрико или окоја со бранини кола се рекетаро? Кога па добра на кој контрадикторно, не? Дуја ети. Прво и сега на ети кото Аллах му најнеправедно мануш која брани Никола се рекетаро, а дуито плапе о ширк, там најбаро судуми. Тоест, кед една мушрико мисна мануш која керела ширки. А која кана дуи мануш една? По-неправедно. Мануш која керела ширк или мануш која брани на лај се рекера. И силякате контрадикторност. На неама. Jer ki osnova te branini pe džamija. Hem te kerot pe putio džamije pustate ovem. Hem nengoro perajba, a kvaj tano postupko tano? Tano mušrikija. Lengoro postupko i tano značakava. Lengoro postupko. Pa na neamen kontradiktornost maš kao kada duja jetija. Jer keriba butite to pustoji džamija, te rušini pred koja bio da kerala najbolj? Činoja, o mušrikija. U Kur'ansku ajeti dokazi baš, kako mu Allah azzawajal. Saru Allah te nakaznililen, a ona čavena emanušen te aven džiko mežđidul haram. Znači on sprečinena emanušenje od drumo prema li džamija. A ko kerala dova? A mušrikija. Manušakova kerena širk, Allah je azzawajal. Allah tarakemen, te na ova tarakala manuša, nego това манушендар колове каборинен пек Аллах соро друмо Аллах се рекера те одржинен ти керен чачко више е манушен те вичинен. Оне са стеко сабре като иншаллах таала ка чова Аллах се револа ка наставина на веркутко ва ахиру давана алхамдулиллахи раббил алемин.